བདུན་ནས་ཉིན་ལ་མ་ཤོར་ཙ་ན་ཙ་མོ་ཤོར། ཨ་ལ་བདུན་ཆ་ད་ཡོ་ཉིན་མ་ཤོར་པི་ནས་དེ་བ་ཀུན་ཤང་ས་ན་ཙ་ན། ཨ་ལེ་ཝང་ཐང་པི་ཆ་ད་ཆི་ཡ་ནེའུ་ལ་མ་ནེ་ལ། མ་ནེ་ལ་ད་ས་ཏང་ཀ་ལིང་བྲ་མ་རྒྱན་ཛུ་ལ་ཧ་རྒྱན་ཛུ་ལ་རྒྱན་ཛུ་ལ་ཡང་ཉང་ཀ་ན་ཕའི་ལེ་རྒྱ་ནུང་ཀ་ལ། ཨ་ནེ་ལ་ས་ཆི་ཡེ་ཤི་ཡ། ཏི་ནང་ཆི་ཡེ་ཏར་ཀ་ན་ཆི་ཡེ་རྒྱ་ཏིར་ཐེན་ན། མལ་ཏེ་མལ་ཏ་པང་ལི་ས་མེ་ཏེ་ཕོ་མ་ཀོ་ཆི་ཡ། ལ་ནེའུ་ལ་མ་ནེ་ལ་ནི། ཨན་ཕ་ལ་ཐེ་ག་ནེ་ཧེ་མ། ཐོས་ཀྱི་ར་པར་ཤ། ང་ཁོ་པར་ཤ་ཞིག་ར། ཀ་ནེ་མར་ག་ལོ་ཆོ་པུ་ཏུ་ཏུ་ཏུ་ཟེ་ཇ་སུ་སི་ཀེ་ན་ལོ། ནེ་དུང་ག་ལེ་པས་མི་ཤ་ཉང་པ་ས། ཀོ་ཟེ་ཐིག་ཇུ་ལ་མ་ཇུ་ལ། ཤི་ག་ལ་མ་ག་ལ། ཨ་ས་ན་ཐིག་ཇུ་ལ་མ་ཇུ་ལ། ཇུ་ད་ལ། པར་ག་ཆི་ནོ་གི་མ་ལ་ཐིག་ཇུ། ཀེ་ཀེ་ཙ་ཐིག་ཇུ། ཨ་ཅར་ཀེ་ཙ་ཐིག་ཇུ་པ་ས་ཐིག་ཇུ་ཐིག་ཇུ། ཨ་ཨན་ཁ་ནོ་བ་ག་སོ་པ་ས། ཇིན་ཇི་ད་ཐོང་ས་ཏོ་ཇུ་དན་མ་དེ་མ་ཁོ། ཇུ་བུ་དིན་མ་ཁོ། ཐོང་སུ་ཏང་ས་ཏ་དེ་མ་རོ། ཏ་ཉག་ཐ་ཝང་ས་ཤོ་ཁང་ཟ་ག་པྱང་ཝེ་ཙ་ན། ཕལ་ཅ་ཧུང་པར་ཏི་ཧུང་པ་སི་ལེ་ཤི་ལ་གོ་གི་སི་ལ་གོ་ཐང་དུ་ཝེ་ཏོ་ཨ་སྟ་པ་སྐར། ཏེ་ཡང་གབ་ལེ་ཏ་ཀ་ཏོ་ཨ་སྟ་པ་སྐར་ཏེ་ཙོ་ནི། ཨབ་ལེ་ཏ་ཀ་བུདྡྷ་ཤཱ་སན་ལེ་ན་ཙོ་ནི། གབ་ལེ་ཏ་ཀ་བུདྡྷ་ཤཱ་སན་ད་ཡ་ཙོ་ནི། ཨབ་ལེ་ཏ་ཀ་པན་ཏེ་པིང་ད་ཡ་ཙོ་ནི། པན་ཏེ་པིང་གབ་ལེ་ཏ་ཀ་ད་ཡ་ཙོ་ནི། ཨབ་ལེ་ཏ་ཀ་ཚལ་པོ་སི་པིང་ཏ་ཨུབ་དེས་པེ་པིང་ས་ཧི་མར་ག་ས་ཧི་ལ་པོ་ས་ཧི་ཤིག་ཤ་ས་ཧི་གྱཱན་པེ་པིང་ད་ཡ་ཙོ་ནི། ཨེ་ཡ་པི་ཙ་ཁོ་ཙ་ད་ཀ་ཏའི་བན་ཏེ་པིང་ཨ་ན་གར་ག་གུར་མང་ས་ཨཏྟ་པ་རི་ཁ་རං་bhikkhu saṅghassa dema imaṃ sa aṭṭhaparikkhāraṃ bhikkhu saṅghassa dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Idaṃ me puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me puññaṃ sabbe sattā anumodantu. Sādhu, sādhu, sādhu. Aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā anakkhattamukhā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena so sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca. Phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu tvaṃ sadāti. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe sattā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Sādhu, sādhu, sādhu.